Swkango saklaijak tongmani haikheno 9 August salmario TTAADC haphangni luajijakma bai Rajakhor Agulio palaijakha hayung ha bwsarokni sal. A salno rwgwino hasteni kaichichuku bosongni lukurok himbotok khlailaikha Rajakhor Agulio. A salni rally o himkha TTAADC ni CEM Ronel Debbarma, Chairman Bhabaranjan Reang, EM CK Jamatia, MDC Robindra Debbarma, MDC Gita Debbarma, MDC Rajeshwar Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Manob Debbarma rok khobwi tei kubun adongrok. Chiklai Choroi, Mwchang Garu Charan Molsom, Mwchang Devjan Chakma, Mwchang Selim Kumar Rangkhol, Narwai songno, chini Tiprasa bosongni goron, chini risa, yaphar, goron chwng lamsoklainai. Mwchang Robindra Debbarma sir. Tabuk khoroksa khoroksa chwng chini joto narwai songno chwng risa yaphar lamsoklainai. Chini langsao chini guest of honor, chini narwai khachuksong chini logio tongo. Borom gwnang Chairman TTAADC, Mwchang Bhabaranjan Reang sir. Borom gwnang EM TTAADC, Mwchang CK Jamatia sir. Borom gwnang ex MLA, Mwchang BK Rangkhol sir. Chini borom gwnang present MLAs, chini borom gwnang present MDCs, chini joto community heads, chini borom gwnang additional CEO, Mwchang Subal Debbarma sir, aboni logio chini langsao, chini narwai song tongo, chini former minister, chini former CEM, chini former EM, chini former MDC. Chwng tini haste gwnang Bisik brumno khatung tongthokni bisingtwi hayung ha bwsarokni sal haya khe ba World Indigenous Day palaijago. Aboni pherlaimung nukjakliya dakhlai bisio bo. Koktwisalo 9 August salmario TTAADC haphangni luajijakma bai Rajakhor Agulio palaijakha hayung ha bwsarokni sal. Aswlo himbotokni bisingtwi hasteni kaichichuku bosongni lukurok sak sakni kanmung chumung kani himbotok khlailaikha. Aswlni rally Rajakhor Agulini Circuit House bwskangni simi Rabindra Bhavan bwskango phaiwi pairwjakha. Aboni logi logi lukurokni bwskango siri sitini hukumu mukumuno bo tisawi tubujakha. Norok nugwi mankha na, belai no tongthothok, belai no khatungmungni bisingtwi tinini o sal chini Tripura hasteni lukurok palai laimani. Ang sak baithang oro tabuk oro jaga tinini salo manjagwi belai no kha tongthokha, belai no kha phurkha. Ang kaisa obo hai feel wngkha je, obono chini sinimung, obono chini sinimung, obono chini tongthai, obo hai feel wngkha tinini salo TTAADC bai luajijak World Indigenous Day sal palaima jagao ang manjagwi. Obono no chwng phunuknani bagwi norokno bo chaitokmani, chwng chaitokmani norokno phunuknani bagwi. Tei naidi chwng kwbangma oro jagao, kwbangma, kwbangma oro jagao chwng nugwi mankha 19 tribes tongo. 19 tribes rokni bisingo jotono dal bidal sakni kanmung, sakni chumung, tomung chamung no rwksoni bisingtwi promote khlai laimani bisingtwi o salno palai laimani chini khorangni mangpili o norok nugwi mankha na. Satai kwlaibo oro jagao agini jorao je chwng chini tomung chamung oborokno, oborokni bisingo tamo tamo phunukjakha oro jagao bati bokmani hairok phunukjakha, rwsamo mai sukmani phunukjakha, ri takmani phunukjakha, chini cultural dress rok dal bidal different different color, different different tribes rokni kanmung chumung phunukjakha, dance phunukjakha. Aboni bisingtwino Circuit House ni simi Rabindra Bhavan jora road show solinai ba cholibo tongkha norok. Mangpili ni bisingtwi norok nugwino mankha na. Hingkhe abo sanani kokthai kwrwi. Bwswk khe tongthothok, bwswk khe khatungmung o jorao obo hai feel wngwi tongo. Tiprasa wngwi o salrokno manjakmani bagwi belaino tongthokthok, belaino khatungmung. Aboni bagwi norok phaiwi manjakmaya phano chini khorangni wngwi norokno nogo tongthokwi chwng phunuknani bagwi tinini salni simi chaitokmani. Aboni bagwi chwng bai kwrwngwi tongdi, chwng norokno second by second updates norokno rwui tongnai. Tinini salo je World Indigenous Day hayung gwnangwi palaijakmani, abono chini Tripura hasteo, chini chikonsa Tripura haste, rangchakni Tripura hasteo palaijakmani rokni mangpili bo chwng norokno phunuknani bagwi tini salo chaitokmani. Aboni bagwi choya khlaiwi naiwi tongdi chini khorang bai. Ang Suparna Jamatia, belai Choroi, Mwchang Garu Charan Molsom, Mwchang Devjan Chakma, Mwchang Selim Kumar Rangkhol. Aboni yagulono Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo chengsajakha haste beremni hayung ha bwsarokni sal. Puilaono pandao manjaknai narowairokno lamjak sogwi naharjakha. Lamjak sogwi naharjakmani yagulo chati kwthar mwswngwi asalni pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narowairok. Abo hai kheno asalni pandao kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Ronel Debbarma sakha, hayung gwnangwino palaijago World Indigenous Day. Chini hasteo khatung tongthokni bisingtwi palaijakha hwnwi. A salno thansa khe palaimani hai kheno phainai salrogobo manthai soktaino twiwi thansa khe bachalainani nangnai hwnwi. Omono o committee no bo chini convener, co-convener, tei je adongrok je tini no panda no songsanairok ni kaisa committee tongo. O committee rokno bo ang onek paiphlaiya hambai yapharo. Bongni chaithokmung bai onek samung kosto khaimani bisingtwi tini no panda successful wngkha. Tai chwng hai kheno chini World Indigenous Day no chwng taini bosor khaiphuru bo hai kheno kotor khai chwng sob somoi no proti bosor no chwng khlai thangnai. Tai tini ni o panda o phai manjak phaijak puilano chini committee ni eba o program ni president chini borom gwnang sir Rabindra no bo onek hambai yapharo. Tai chini TTAADC ni honorable chairman chini borom gwnang sir Boboranjan Reang bo phai manjak phaijak. Tai chini honorable BK Rangkhol sir bo o program phai manjak phaijak. Tai hai kheno chini former CEM, former MDCs, tai tabukni present MLAs, tei MDC, tei honorable executive member, tei chini somajni okra rok, tei jotto nono ang hambai tei khulumung yapharo, tei jotto tribe ni oro mwsaphainai ba program o participate khaiphainai norok jottono ang paiphlai hambai tei hamjakmung yapharo, norok je o program no naithothok khlaithani nokbo onek yak tongo. Tai tini ni o World Indigenous Day, omono Tripura hasteo simi palijak tongya. Sara haste, sara world no omono hodom dodom khe palijak tongo. Tai chwng o World Indigenous Day o chwng jotto millai chwng jemon babe bubagra chwngno thansa khe tongwi choba khlaina phwrwngmani no, jate tinini porebo chwng teibo phan kwrak khai thansa khai chini je manthai sokthai odhikar ni bagwi lorai khlainani bagwi chwng teibo phan manthu hwnwi chwng jotono chwng swmai ma tanglainai. Ebong bubagrani leadership ni bisingtwi bubagra o hasteo, o hao je kwtal khai chini dophani lukurokno je choba khlainani, je lorai khlainani phwrwngmani omo bono paiphlaiya hambai. Bubagrani chaitokmung bai, bubagrani nahormung baino chwng jotto Tiprasa bwskango agugwi ma cholinai, ebong bini leadership ni bisingtwino chwng chini odhikar je constitutional solution bo chwng manai, bubagrano biswas tongbai chwng kha ma loknai, karon ki bubagrani chaitokmungni bisingtwino, bubagrani leadership ni bisingtwino chini Tiprasa dophani lukurokni bobishyot thinang chwngsacha wngna thang tongo. Omono kha logwi ma tongnai, bubagrano biswas ma tongnai, ebong chwng nije, chwng jara adong tongnairok, jara protinidhi tongnairok, tai joto chwng tongnairok, chwng jotono thansa khai chini Tiprasa bosong thansani phan bai bwskang salo Tiprasa kwplai wngnai, ebong je aswk tola khiklaijak tongmani Tiprasa bosongni lukurok chwng bubagra leadership ni bisingtwi chwng kuchuk sa khanai. Omono tei bara kok saya, joto adongrokno, joto lukurokno taisa paiphlaiya hambai tei hamjakmung ani kok aswk lok rwliya ang, karon ki kwbangma oro hachal sampani phungni simi phaijak tongo, jotono mai kisa ok khuijak bai khana, chwngbo oro mungsa awang bangwi kisa chajaknai bebostha khlaijak, omo chaya se kebo no ta thangthung hinwi ang ta thangdi hinwi sanai. Tei ani pore tei duijon bokta kok sa, tei dui tinjon bokta kok sabai kheno program bo paijak, mwthak rwjaknai. Tei oboni pore cultural program bo kaisa sarigo tongna hinwi ang kha khaio, o cultural program no bo jotono no nai upobhog khai thanani wngthung. O kok sawino ani kok aswk jorano mwthak rwsinai. Asalni pandano tei kok sanani thangwi TTAADC ni EM CK Jamatia saka, chwng tabuk chini sinimung swkangwi twlangnani nangnai hinwi. Mane, in the process of development, aronigo chwng due role play khlaimaya khanai. Tabok rights tongo je development process o chwng equally participate khlainani bagwi. Sajaka je tabok this is the age of development, kintu through participation. Tabuk chini hani bwsarok, 19 scheduled tribes, chini participation in the process of development, due, chwng duly participate khlai ma kha. Tini administration o se right from Block Development Officer, BDO, ba SDM, ba DM, ba Secretary, aronigo in the process, in the administration, chini borokni, hani bwsarokni due participation de tong. Jodi kwrwi hwnkhe, why it is not so? Tini jara Gen Z tongnairok, youngsters tongnairok, chwng je chini odhikar no manani hwnkhe through competition, through legal process, chwng oro nogo participate khlaiwi, chwng chini identity, identity of our indigenous people, tei development process no chwng chini borok elaka o, jotto elaka o sok rwnani bagwi chwng prochesta mananai. Hwnkhe tinini dino je Indigenous, World Indigenous Day go chwng omono kaham khlaiwi uansugwi buchigwi chwng tinini dino swmai ma tangnai je yes, chwng dabi to khlainai, demand khlainai, at the same time chwng aroni soknani bagwi chwng jotto thansa khlai individually, collectively, socially chwng aroni participate ma khlainai, chwng nijeni position no chwng srai mananai. O kok ekta sagwi jotono Happy World Indigenous Day, jotono kaham kwrwng tongbaijadi, jotono kaham kwrwng khe nogo kiphilwi thangmala thung, bono. Pandani bisingtwi kok sanani thangwi MDC Rajeshwar Debbarma saka, chini okra chakra rokno borom rwwi siri sitini sinimung rokno naithothok khe tisai twlangnani nangnai hinwi. Tabuk onek challenge o chwng face khlai tongo. O hayungo teibo chwng kwrak khe bachai tongnani, teibo khorang kwrak khe tisanani o jora tabuk phai tongo. Oni bagwi chwng joto community heads, joto irrespective political color, caste and creed, chini bisingo je variation, abono chwng kaham khe twi dulna nangnai. Chwng tini nai salo, chini ha bubagrani twi dulmung bai, under his stewardship, chwng tabuk choba khlai tongo chini teibo constitutional power, political power no chwng achieve khainani bagwi nai. Oni bagwi tini mo sal, sei digi belai kheno significant, belai kheno important. Obono chwng tini swmai tangnani sal se khajani takhuk. Oboni bagwi nai, chini oro kwbangma okrarok, Chini o hayungo khorang tisai tonani bagwi choba khlai phaimani. Chwng chwrai phuruni simi choba khlai phai chwngno tabuk khe chini omor half century lai thangkha. Kwbangma okrarok oro borok choba khlai tongo chini generation ni bagwi nai. Ani bagwi ang kaisa message rwna muchungo. Chwng tini hai salo chwng community ni jara youngster rok, generation ni present generation rok chini okra chakrano chwng respect ma rwnai. Somaj no chwng kwtal khe revolution ni bisingtwi chini cultural heritage, chini tradition, chini identity no chwng preserve tai protect khainani bagwi nai. Aboni songe songe, aboni loge loge chwng chini okra chakra, jekhane chini forefather rok respect ri phaio, abono chwng tini thik bhabe chwng mana rwnai. Onek okra rokno chwng mani yango jorao, abo chini bagwi abo chaya, abo chini bagwi hamya. Ani bagwi chwng community head rok no borom ma rwnai, tai somajni okra chakrano chwng borom ma rwnai. Eibabe ekta community, ekta nation, kaisa civilized, kaisa belai discipline, belai kheno kwrwngkuk, abo hai khe chwng tini chini o hayungo chwng represent khlai manai, chwng tini borokno chini kono chwng phunugwi manai. Aboni bagwi tini mo sal tai kwbang kok sana muchungya, okrarok kwbangma tongkho kok sanai. Tini mo salo chwng joto community tini oro chwng phaikha, chini costume, the life show, ja mansak chwng tini chini TTAADC authority, TTAADC government, ekdom naithok khe khainani bagwi chwng chaitok tongo. Jotono obo enjoy khlaidi. Tai chwng jotono thansa tongnani bagwi nai kobogino ani kok sa mwthakha, jotono khulumbaikha. Asalni pando manjakha TTAADC ni CEM Ronald Debbarma, Chairman Bhabaranjan Reang, MDC Robindra Debbarma, MDC Gita Debbarma, MDC Rajeshwar, MLA Biswajit Koloi, MLA Manav Debbarma no khobwi kubun adongrok. Abo hai kheno aswk himkha kaichi chuku bosongni tongkosong lukurok. Lamsogo chini khorang nai tongnai joto lukurokno tini belai no special day hwnwi mano chini tribal rokni bagwi 9 August belai kheno nangkukmani o sal hayung gwnangwino palaijagwi tongo. Tamoni bagwi hwnwi swngnani kwlaikha hwnkhe a jora ba 9 August wngkha World Indigenous Day, tribal rokni sal. O salo hayung gwnangwi palailaiwi tongjakmani bisingtwi chini Tripura hasteo bo TTAADC bai luajijak hohom dodomni bisingtwi tinini salo Circuit House ni simi rally chengsajagwi Rabindra Bhavan jora rally chengsawi aro o kaisa panda songsajaknai. O panda no chwng chini khorangni wngwi ang Suparna Jamatia norokno phunuknani bagwi tini salo chaitokmani hwnkhe cameraman no tongo Boyar Debbarma. Tini norok nugwi manai belaino 19 tribes ni lukurok oro jagao naithothok khlai sakni kanmung, sakni chumung je agi rogo tongwi phaimani aborokno phunukmani bisingtwi o sal palaijaknai. Kaisa no 19 August no hwnkhe kaisa no je chini kanmung chumung je agi rogo tongwi phaimani chini culture aborokno promote khlaimani sal. Chini tongmung chamung rokno lukurokni bwskango, buini bwskango phunuknani jate komorwi thangya ja chini agini tongmung chamung tabuk phano tongwi tongkho. Abo hai hwnwi phunukmani sal hwnwi bo mano 9 August hwnkhe. Aboni bagwino chwng oborokno thaisa bai thaisa starting to finishing jora phunuknani bagwi norokno tinini salo chaitokmani norok ani uklogo nugwino mankha na, belaino naithothok, belaino tongthothokni bisingtwi TTAADC haphangni luajijakma bai oro jagao EM wngthung, MDC wngthung, CEM wngthung, jotono phaiwi sokphaibijak. Abono khobwi bo hasteni lukurokbo jotono phaiwi sokphailaijak. Oro jagao chwng nugwi bo mankha, agi rogo je chwng ri takmani, aborokno bo promote khaijakmani bisingtwi oro jagao phunukjaknani thangwi tongo. Hwnkhe agini jorao je bati bogwi je chini Tiprasa lukurok tongthokmani kaisa part swnammani je chuwakrok bogmani bisingtwi, nwngmani bisingtwi, aborokno bo promote khaiwi tinini sal World Indigenous Day o phunuknani bagwi borok oro jagao saktharjak. Abono karwibo age rogo rwchapmo je mairok suwi phaimani aborokno bo phunuknani bagwi tinini oro jagao saktharlaijak phunuknani bagwi. Aborokno no details by details chwng norokno phunuknani bagwi tinini salo norokno chini khorangni wngwi chaitokmani, aboni bagwi chwng bai kwrwngwi tongdi, chwng puilani simi paithak jora norokno phunuknani bagwi saktharnai, aboni bagwi belaino hambai kwrwngwi tongdi. Ang Suparna Jamatia, teibo soya khlai nai tongdi. हमारा जो तीसरा W है, वहाँ भी हमारी समृद्ध संस्कृति, परंपरा आप सब देख सकते हैं, जहाँ पर Tiprasa haste gwnangwi sokpaijak chini juda juda amchaini chini juda juda bosongni je chini lukurok sokpai. Rajakhor Agulini simi Suborna tei Berani kokthum, Chini Khorang.